Pailawo matanaisa subrai Jisu Kristoni mangkatharbai o pandana naiwi tanai khapani takhuk te bukhuk songno hamjakma tei chibai te borom rogui pandawa lam sokjawo belai belai ke hambai kaitoni kokthai rokno khana khana mani bagui tei bokhna di hakenang khaksangma tongthokma nini langmo mannai pholawo tebu torui logui manwano narokni sungmari rokbai saklai mungrok jong manmani tongo phone call rok manui tongo koktun rok manui tongo miss call rok manui tongo aboni bag belai ke hambai teibo jongno sihorbai jadi sahorbai jadi hake jong teibo phan mano narokno kaitoni kogrok sahornani teibo lama mano aboni bagui jong narokbai halok kaham naraknani bagui omoti rokno pandani paithago nikumarok saironai kahamke seinarokbai jadi phari jong tini bahaino kaitoni kokthai jong khnalai phionai phari khalogui panda payasak khnalaibano khnai tongjabai nai khapangni kichingrok takubukhurok mathanaisa subrai Jisu Kristoni mung kotharbai narok jotono khapang phiogui bakakupurbai o Langmani Khorang pandawo lamsok jau o Langmani Khorang no khnana bagai o pandawo manjak phaimani bagai jotono ang hambai rajao kaitor norok bai tongthung norokno hamari rathung ang koinamu sungjao norokni jaiti masa ma pha takho bukhu kising kamarok jotono Langmani Khorang panda khnanani bagai chubakhe chanai tamningkhe chung oronyo o pandawo khakchangmani bubagra subrai Jisu Kristoni koknosi salayu nokhayung bai hayung no taknai kaitoni koktomasi chung salayu tei chung bahakhe somsokni yakni matai hamya tei soitani yakni bahakhe yoknai manakni bahakhe pohoro thangnai abtirokno se chung salayu aboni bagai koinamu sungo jotono khnanani khen rokhe belai khena hamnai chubakhe belai khena hamnai naroni koktun rok manui chung khakchango tongthogo tei narokbo chini koktun rok manano phari chung chini dofano kaitoni hammari bai snamai songsalayana subraini pohoro himnani phaidi chenglai tinini kaitoni kokthai khnanani bagai phaidi boni thani hammari sanlaigrana khorok bomoi suri laigrana nokhayung no taknai o hayung no taknai chungno hamjaknai chini apakai tor nono belai khe hambai rajao nono chung suri jao nono chung khulum jao ojorao manak mahor lai thangkha phiaba kwbangma borokni bkhani manak takphano laiyakho kwbangma borokni chini borokni bkhani sumsok tawphano kagyakho chini dofani thani nini pohor rokhlaidi chini nukhungo chini bosongo nini chukno hani pohor rokhlaidi chung nono tini samung nango chini afa churi jawa nang chungno takhibidi nini yago chungno sanamai tisafidi adom nang nono kosol khetak mahai chungno subrai Jisu Kristoni theibai takfidi katal khaidi lai thangma kogrono chung pogna nayo pogna musungo laimani kok lai thangsi thang tabuk chung katal khe himna musungo yapri ragradi nini phalani phan sano chung kalai thango haifana nang khosadi chung kasleo haifana nang romina ragdi chung kalago haifana nang khosai naragdi haikhai apakai tor nini songnari sajla subrai Jisuno kosol ungnani chuno subajadi khanai tongbai janai khapangni kichingrok takhubukhu rokni nukhungo bosongo borokni thangsungo borokni kamio chini dofama nangni thani chukno hani chini apha suri jao nini khairokma sokpaisi thang chini busarokni bagi surio bosong katal romani bagi nana hambai rogo
Obosongnani thik thar bai sui ka thar khinasdi. Surya phakai tor pori tongjanai charai rokni bagai borona hamari rdi. Rangma bai, sima bai, torma bai, lokma bai, ukti bai khei nini pohoro borok tor bai thang. Jeng surya phakai tor nini sangdari sajla jisuni mongui jeng nabo nang kathang tongplainani lama tidi jisu nini mongbai sano. Amen. Thangnai pandawo khana laika kising rok subrai jisu kristo no naising tongnai rok bokifili phainani kokno saimannai rok te naising tongnai rok boroni bisingo baksa baksa luthu saklainai saka saka buku buku urkhe tongnai rok borok kubu kubu subrai jisu kristo kifili phaiprokheno saragui mangla tongrugui paibinai akokno jeng thangnai pandawo salaikha tinikhe jeng bus kotorni kok salaisinai thangnai pandawo ang kisisa sala sakha aipuna apru pairi mansuklia jora kisisani bagai jora paimani bagai tinikhe ang bus kotorni kok norok bai salaina musungo kiching rok takubu khurok takjak fruni simi subrai jisu kristo kifili phaimani jora mol rosajakmani jora asuk borok wangma phaimani asuk borok wangma asaikha thikha borok jotoni bagai buskango buz kotor matongo bubagra kotorni buskango bubagra nokhayung bai hayungni bubagra langmani bubagra jengno bus khlainai bussoini bubagra bo chamanokhe bo hamari rnai sokhatrnai chayanokhe bo satoknai nang ang borok phano kaham bai hamyano sabului tongya haitino kaitor bahaino borok kathar bai borok kusumno borok chajak bai borok chayano krungsao khe tei tonglak tabuksi omonti heke tongphano kaham bai hamya bai sabului tongphano salsa kaham bai hamya kaglainai nang ang jeng jotono mai kusum bai mai kutung kutung songjakno sabului chaglak eba mai kusum mui kusum no mai kutungo sabului tonglak jeng borok tutui kaham bai hamyano hake khagui tonoi mano hungkhai kaitor kathar kathang kubui bo bahake borok hamya kusum bai manak bai pohorno kusum bai katharno chajak bai chajagyano bahake bo krungsao khe tonnai ba amobo painai no salsa painai aboni bo thakmung tongo hakemang bo ton glak abo elambago bo srai srai khe subrai jisu kristo sai klangkha jengfaidi bus kotor bofrong nai bahakeng nai ungfro bahing nai abo kisa khnai nalaigrana mathai simani kothama kaham rem nai chibani tangtham chisani simi faidi khana layana borokni sajla bubagra angei beba suari rokbai phaipru bobini haya kasanggo asuknai hake hayungni jotto borok bini buskango thumjaknai kichinrok takubukhurok bubagra kotor sabo borokni sajla bubagra angei jotto suari bai phaipru hnaina ornya sajak dong borokni sajla hamani kheno subrai jisu kristo baithangmase saidu bo borok ngei asaima ba borokni sajla hanai bo sao phiaba baithang kheno bo kaitor bo ongkhorui phainai tei boni haya kasanggo asogui bo buz thumnani chengnai jotto borokno janija samungni buthai bo ranani chengnai abono orniyo jeng srai srai khe nugo bo o hasaka phaipru bisi nei saini sikango Palestine Bethlehemo Merini ogo Charai kalui sakhe borok ngi asai phaipru khaksangni bubagra ngi asai phayu cross sakao
सरसु तकजागै खासिजागै सुप्लाय बुथारजागफ्रो खाकजोंनि बुबाग्रा ओङै बुथारजागौ मोथांनायसा ओङै बुथारजागौ हाखराव फबजागफ्रो मोथांनायसा दै थांसाय बासाफ्रो मोथांनायनि बागै मोथांफ्लायनायसा ओङै ब फायलांखा फियाबाद बसकांगो ब किफिलि फायफ्रखे दै बुबाग्रा कत रोङैसो फायसिनायबा खाकजोंनि बुबाग्रा ओङैले ब फायलिया खाकजोंनि बुबाग्रा ओङै फायनाय जे बररक खाकजों मानो सिनिगो यासागो फियाबा थामसि कुतुं बुबाग्रा हायखे ब फायनाय जे बररक खाकजों मानो हामारिनो खायरक मानो यासाक यारकनि थानि हेके अ हानि जत बररकनो ब गोरोंसाखे थुमनाय हिने रसाव बनि सुवारि रक थुमबायनाय बररनो थुमनाय हाया फांनिसिमी पाइसुक जरा बररक थुमजागबायनाय ब बररकनो मेरा मरकनाय मेरा रकनो पुनबाय सकागै तुबु माहाय खागनै खेसकागनाय हनि रसा जागो मेरा रले तामो मेरा के कुफुर माने खेनो कथार जीशु ख्रिस्टनि थैबाय सुजाक कथार रक बरक कथार खरक साफानो क्रै खरक साबुया हनै एलामाबा सुइजाक दं बरक कथार ओङै मानो बरक कथारनि थै कथार बाय सुजाक खेसि बाहाके कथार ओङै मान बखा सलाय जागै नाकारमं सानैनाय बखा कताल ओंजाक बरराव दै सुमसगो तंलिया मताय हामयारकनो खुलुमलिया बरक कताल निथाने बरक कथारकनो बरक को सुमरक बाय खागनाय खागनैखे मेरा पुन बाय खागजाक्तै नफां खागतै खागनाय हाके ब मेरा रकनो एबा बरक कथारकनो जिसुनि थैबाय सुजाग्रनो खे याग्रा बखाग दै पुन रकनो एबा सुमसगनां बररनो बरक जायारनो खे याक्सि बखाग बासारनाय आफ्रो बुबाग्रा बिनि याग्रा बखागनि बररनो हाय हनै सानाय आफाबाय हामसा रजाकनाय रक नरक फायदि हायुं स्नाम जाकफ्रोनिसिमै नरकनि बागै स्नामै तंजाक हा बान्ताना नाफायबायसिदि तामनिखे आं अखैफ्रु नरगानो चारखा आं तैकाङै तंफ्रो नरगानो तैखांखा आं हामया कलाय तंफ्रो नरगानो नायफैखा आं खाजागै तंफ्रो नरगानो नायखा रिक्रिफ्रो नरगानो रिरखा हायहैनाय बसानो अबसे काहाम रक बनो हायहैनाय साफिनाय बफ्रो ननो मासाया नगै तिकांजाक नगै रिक्रै नगै कलम कसा नगै हामया कलायजाक नगै आलंग सबजाक नगै जों मासुबाखा हानायनाय आफ्रोनियो नकफां बुबाग्रा हायहैनाय सानाय बरकनो आं नरकनो सै ककनो सावो आनि अ ताखुक रकनि बेरे कुसु खरकसाना फानो नर अमहाय ख्लायखे आबो आननो ख्लायमानि क्लायो किसिं रक ताखु बुखु रक खरकसाना फानो गाइतरनि बरक गाइतरनि बुसारकनो कयनेने रकनो बरक कयनेने रकनो खरकसाना फानो सुबाखे बो गाइतर तमहान हमाले आनो से सुबा माने क्लायो हनैसो याक सिबखाक रकनि बररकनो खेबो हायहैनाय सानो नर आनि बुसखांनि थांदि आफाबाय सरायजागनाय रक शयतान बाय बिनि सुवारि रकनि बागै सनाम मानि आ थैफ्लाया हरनि हजलाङो थाङै क्लायरिदि तामनिखे आं अखैफ्रो नर आनो चारलिया आं तैकांफ्रो नर आनो तैखानलिया हामया क्लाय तंफ्रो आनो नायफेलिया आलंगो सबजाकफ्रोबो नायलिया आनो सिनिया हनैनाय नाव कासारलिया आफ्रो बरक बहायनो
साबायानो होनै अर सुब्राय साव जों बुफ्रु सुब्राय नन मासाया मानंया हामया खलायजाक आलंग सबजाक नन सिनिया खलाय जों सुबाया तंखाबा होननाय सोंगानो आफ्रुखे बबाग्रा हाय होनै सानाय आं नरनो सयनो कक साव नरक अमरकनि बेरे कुसु खरक साना फानो सुबाया होनखे abo anono subaya engma klayo abo anono subaya engma klayo gobang ma borok je satui tonglayo sakni kahamni simin nailayo besai bihik besarok asingno buma bu phano sudun chairmai yarok gobang mahasaka tabuk phayo tei kubun bororo not subanani kokle kari hi tongrasidi belai wana ma sungsa hayade kichin rok takhu khurok sagni ma phano sadu se chubai manierok kubun bororok masaya manungya eng tonai rok hamya chaya klai tonai rok kri rok no bofro borok chubai tongsinai aborok ni tali khawano o busoi kotolle nangnani klai sinai kichin rok takhu khurok khanai tongbai janai rok noroni bere kebo o pun bodolo ta tongbai thang subrai jisu christ sao borok no subayang mani abo anono subayang mani klayo hake mol brum brum satok jakna bagai amorok rohor jagana kaham rokheba thangai kathang tongplaina bagai thangbayana bobagran loge thangbayana tabu kokhe o borok kusum rokno buwagra kotor samani belai nangmani kok ani buskangni thangbaidi kaitor bai saraijaknai rok shaitan bai bini suwari rokni bagai sanam jakmani a thiflaiya hojlango thangai tonglaisidi sabni bagai hojlang sanam jak borokni bagai de orosung nugu borokni bagai ya shaitan bai bani suwari rokni bagi se senamjago matai hamya rokni bagi se senamjago borokni bagiya pheba borok matai hamyano romoi kopromoi surimasi thaglia bobai tongmasi thaglia kasi kaglia bobai hingeba bobai no soginai abono se oroniyo sai tongo subrai jesu christ abono se sao amti koruno pharangai paike jisu bini sagri rokno hai hinai saka norok saimano tei salnei tongkheno yokmani ter ngai hake borokni sajla kruso khasi butharjakna bagai yaphare horjaknai afro osai okrarok judai okra sakrarok bai osai bokhrorok eba osai bokhrok kayaphani nogok kuthum laikha hake jisuno tep sakhe romui butharna hanai kok chablekha singbono o terni bisingono romna kok rei ngakhe bororo urumuru nanglai pano payana hani borok salaikha subrai jisu christ no romui buthalai abono borok ni wansukmo bahake bono buthalai mano tamakhe yokmani terolai buthalai chalaiglak bororok bono hamjanai bango urumuru nanglai thanglai nai tangai jisu no buthanani nailekha bro boni chayare tong tamu chaya khlaima klaikha boni mungsafa chaya bro romui manya tamukhe chaya kaisano borok romui mano bongkha borok ni je tongkri chaya sumsok borok ni danda baji khlainai bandai buinos chamani abo nugjagi paikha borok huimalia subrai jisu christ ni pohor bai boni phurungmani bai borok sap khe nugjagi thangkha borok sabo aboni bagina borok tei soimalia borok asuk borok no mangsi khulumui tongbai mane borok ni kok bai tongbai mane tabokhe borok ni kok khanai krikha khaijagi thangkha borok ni o danda baji khlaimarok no borok sinei pebekha aboni bagina borok bono butharnani bagi chablayo bono buthari pailia hangkhe chengkhe paikha chini phurungmarok chini phunungmarokle ereng sing sinai aboni bagina bono butharnani
wansukla hai ke te mungsa samung kuri barone mungsa saya borong nugya jisuna makol nugya na nugri romani abo saya diba kathina mothangi romani abo saya de yakung yakmai no manri romani khora komparok no hamya saya rokno hamri romani matai hamya kolobjak no sarari romani kaituni khaksangma kogrok pirmani phorongmani abo rok saya diba tabuk phano o hao जों आमति हाय सामुं तांनाय रकनो बसुक तांमान तांमाया फानो किसासुक सामुं काहाम तांखे को काहाम साखे बनो खुम तांसे गदना सागेखै सराय लायखौ सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो बरो ओ सामुं काहाम तांमानि सखात रना नायले माले बुथार पाइलेनानि बुथारै पाइलेनानि बनो नरिखि बिसदि कथां ता तंसिदि kaham samung kaham tangmani bagai naisle jago barano subamani bagai naisle jago buthar jago जों बुस्कानि पान्दारावो अकौरनो तेहे सेरै खोना लागेना Jesu no kare ne
belai belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk songno khalogui kaitoni kok thai rokno khnamani bagui tini chung kwama srengmung srenglaikhya o srengmung manma rokno chung bwkhao chowui tonglaibano tei tini je khnamani omo haikhe chung himlainani samung khlailainani chung chaitoklaibano chung bwskani pandarogo bahaino kaitoni kok thai teibo rokhlainai khnamang tongdi haikhe nini pholao tornani loknani nung teibo phan manano chungno koktun rok sihor baijamani bagui belai khe hambai chung aboni bagui nikoma o pandani paithago ronai boni swkang chung kaitono hambai rolaibano phadi surinai kuchugo tonai chini apha kaitono no belai khe hambai nung chungno nini kok thai rumang tomani bagui hambai tei apha kaitor nono hambai maruo o nini bwsarok borok bai chini halok kaham naruklaimani bisingtui chung kwrwngui tonglaimani bisingtui nini kok thai srwngnani khen manlaimani bagui nono belai khe hambai o pandano naiwi tongnai nini kok thai khnawi tongnai khapani takhuk tei bukhuk songni langmao nung hamai rwdi nung bai teibo kwrwngui tongmani chubadi borokni nok nukhungni podre pod nangmarok supungui rowui tongdi tei podre pod jwngjal bemar kotor tei birman kotor rokni yakni borokno phiyogui tongdi apha nin thanio surio nung bai mangkhe tongui nono bwskang songui himmanani chubadi o kisa surima mothanaisa subrai jisu Kristoni mungbai apha kaiton thani surima sana amen nini sungmari rok tongkhe tei nini sahor namo chungma kok rok tongkha hingkhe tei surijaknai bwtang rok tongkha hingkhe chungno sahor baijadi chungno sihor baijadi chini nikoma wngkha TWR India post box number 55 Agartala 799001 tei chini email address wngkha kokborokttv@radio882.com tei chini phone number eba kokdukni number wngkha 8414859961 tei chini miss call number hingkhe 044490812007 je kwbangkuk miss call khainai bono chung talsani ulo lekhawi kwbangkukno hingkhe price kahama rwnai aboni bagui tabbukno miss call khlaibai jadi chung kok sahor glak ulo se chung o number no na naiwi chung phirogui call khaiphinai kok sahornai lasina nangya chung bai kaham khe halok kaham khe kok salaibano kaitoni kogrok srwnglaibano bwskani pandao malai laiphisnai kaitor nononi nogo jotono hamari kuplung khlai tongrosithung hambai